TV nga all out na kami, ang mga tao kadabog yapon sa negative feedback. Wais lang kabalo nga we are doing this para sa kaayuhan sa ilang kabataan. Di man kami maghatag vaccine kung hindi safe and libre. So ini siya, though supplemental, siya though mas kinakatapos ka na sa imong vaccination nga naka MMR ka na, this is just a supplemental. Kaya sa kadugayon nagawin gid man ang effects ng imong gin MMR sang 15 months ka. So ini additional dose lang ni siya para at least ma-boost up. Kumbaga do booster mo lang na siya. Para at least hindi ka man mag-measles. So uli, isa lang ka measles, pila ka bilong kabataan, madalahig niya. So nagayo kami nga tani cooperate man ang mga parents nga hindi ni para sa amon, para ni sa kabataan nyo sa future nga hindi magtipdas kag magmakaiha. So kita ni mabiluligay lang tatanan. Sumangon sa nagalaga ng mga business. I think kada mo isang mga fake news, mga negative feedbacks. Pero tani before sila mag-fake news, tani panumdumon man nila pala ang positive pala nga ginahatag sa vaccine para sa kabataan. So ang turnout sa kina-expect nyo dapat. We cannot, hindi kami kahambal nga ma-reach gid namon ang 95%. Maskin maka 80, 85 B. For now, do ka, mga big barangays namon, do ka problema gid. And not even 50. Not even 50. Mga gagmay nga barangay, siya naka 100 plus na gid man kamiya. More than. Ito di ka mga kapitan bala na ito nagabulik nagidjakad ko sa mga purok-purok. Doopod di mga kapitan yan. Happy gani ko kay ka-cooperative sa mga kapitan. Pero hindi pa nila guro mapilit ang mga nanay bala. Anong kalabanan na problema? Daw muna siya do ka negative sang ilang acceptance. Ano ilang ba? Nga ama hatag pag iti nakakatapos na. Kompleto na. Hindi complete anong matabusin na. Kung tinagawin, may na yung vaccine nagawin, maginayang effects na, hindi man siya forever, gid nga kung vaccinated ka forever. Pero at least hindi ka lang magtipdas kag makaiha. Sa future nga, it will lead you to death. Do supplemental man lang niya siya mo, do booster pala. So amo na bala, kita kagat, scratch lang sang ido, do mapatay na tagani nga hindi ka mo anti-rabies, tiin niya, vaccine man ni. And this is safe and effective. And above all, this is free. So tani, i-avail na lang ninyo. Kaya kabudlay, isa lang apektado, bilog nga komunidad, yung apektado na. So kapag nga ba, kami tani, bulig sang tanan, this is a community nga collective effort. Ka mabinuligay.